Кегий, сий лекхар долу мехкарий. Тахана вай вовшахкхетта Мескар-Эвлара ТемирхановгӀеран барт болчу доьзалехь керла кхерч, керла хӀусам кхуллуш хӀоттийначу синкъерамехь. Рамзанан, Элинан хӀусамехь уггаре а коьрта самукъане гӀулч ю тахана йоккхуш ерг. Дала ша даздинчу деношна юккъера дезачех цхьа де ду хӀара. Цундела тахана шайн дахаран некъаш цхьаьнатухуш болчу къоначарна уггар хьалха ала лаьа суна: безамца, марзонца, иман-беркатца йоьллийла цара шайн дахаран неӀарш. Нохчийн цӀе ларъеш, нохчийн кхерч ларбеш, оцу нохчийн кхерчара цӀе санна хада йиш йоцу барт, безам ларбеш, нехан сий-ларам болуш декъала баха бойла уьш. Амин ала вай. Амин. Тахана ТемирхановгӀеран, СелмиевгӀеран доьзалшна юккъахь тасалуш ду къона гергарло. Дала и гергарло